Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Wa Mulungu. Amen, mpingo wa Mulungu. Mukuyimba nkhani pamene tikutambasula mpando waja wachifumu, ndiye tikuona mtsinje wotuluka kuja kuchiundo. Apa watiuza mtsinje pa Chivumbulutso chapter number 22 umene anauona ukutuluka ku mpando. Ndiye tikunena kuti mpandowu ndiye maulamuliro amene akuchita exist as I'm talking, ulamuliro wa Mulungu ndi ulamuliro wa Satana. Uku kukutuluka mpingo, ukuso kukutuluka cha. Ndiye wena mdyera chabe adatuluka uku kwa Mulunguku, kuguwa la nsembeku, ku mpando wa chifumuku, achita usintha kukazilumikizisa ku mtsinje wa kumpoto umene taupeza pa Yeremiya chapter number 47. Amen, mpingo. Nthawi iyi ndi nthawi yopweteka yakumapeto. Ana Mulungu, tikufunika kuti Baibo tilimve, koma likhale Baibo lokha basi. Ndipo tikapanda kusamalira bwino, tili ndi mipingo yochuluka imene ikuchokera kumpingo kumpoto. Kodi zikumveka? Mipingo yake ndi yomweyomweyo imene ndakayiona nditatsika pansi kokakumana ndi Leviathan pa Mariana Trench ku Philippines. Chinjokacho chidanyamulanso mayina a mipingo yoyamaniwa anthu ku dziko laka lapansi imene yameza anthu ambiri. Ndikudikira nthawi akadzandituma Mulungu, ndidzayitchula mipingoyo, pakuti sindimayitchula kuti ndingosangalatsa wanthu. Amen. Zikumveka kuti ana Mulungu akadzati tchula, ndidzatchula. Mwina sindidzakhala ine, adzatuma wina, adzatchula mipingo. Amen. Ambuye akudalitseni. Sono tikunena za muyeso pamenepa. Amen. Choonadi cha Mulungu, mpingo wa Mulungu, sichimasintha. Kumene kumasintha nkumene mukupita nawo uthenga, koma osati uthenga. Tsopano mukayang'ana chimene chipembedzo chathu chikuchita, chikusintha uthenga malingana ndi kumene akupita. Ndi akumanena kuti nyengo ino ndiye makono, sitingachite mmene anzathu akale ankata. Anzathu akale ankavala nyanja, inu muvala nyanja lero. Ndefe tikumakhutira kuti oye, zoona, akutipotoza. Amen, mpingo. Uthenga wa Mulungu mungawuyerekezere nyanda? Chifanizocho chikhale chakuti anzathu akale akavala nyanda, ndiye wavala mathalauza alakwa chani? Choonadi chimenecho mungachifanizire nyanda? Mwatani kodi atsogoleri? Bango ngati cha ngati ndodo, Chivumbulutso chapter number 11. Koma pano akutiuza muyezo wa 1000. Mudziulondola muyezo. Muyezo wa mawu a Mulungu ndiwo mwewo, suzasintha. Amayi ndi abambo, kuti mukadziwe kuti chipembezochi chikutuluka ku mtsinje wa kumpoto ndi kusintha miyezo ya mawu a Mulungu, kusintha choonadi, ndiye umboni wakuti chipembezocho chikuchokera kumpoto, chalumikizana ndi maboma a dziko lacha lapansi, chaphatikana ni efere. Kodi zikumveka zimene ndi kusintha cha? Mwamuona muyezo wa mkakolo 1000, muyezo wa pabondo 1000. Tiyeni muyezo namba 2. Muyezo namba 3, kupitiriza nusu wa verse number 4. Mbaleyi, musayiwale kuti akuwerenga Ezekiel chapter number 47. Ndanena kuti Ezekiel chapter number 47, mtolankhani afunika akhale ndi umboni pa zimene akuwulutsa. Ndiye imeneyi ndikuyiwerengayi ndi mboni ya zimene adakaona Yohane kumwamba. Mboni yake ndi Ezekiel. Tiye, mbale wanga, muyezo namba 3. Muyezo namba 3: nayesanso 1,000, nandipitisa pamazi, madzi oyesa Mchiuno. Mwaona madzi aja 1000 yomwe ija, koma madzi aja sopano ayamba kufika cha mchiuno. Ndekuti tikuapeza china Paulo tikadakhala ni nthawi. Amen. Akulalikira uthenga wacha madzi afika chani sopano? Mchiuno, anyamata. Amen. Kodi sikumveka zimenezi? Uthenga sopano wayamba kupezeka ndi chigawenga. Uthenga sopano wayamba kupezeka ndi ma ex-satanist. Madzi afika cha wanthu amene simunawerengere ayamba kulalikira uthenga wabwino. Madzi afika cha zatuluka ku Yerusalemu, zayamba kuapeza Asilamu. Madzi afika cha mchiuno. Amen, mpingo. Koma sizikutengera kuti pakuti mwakafika madzi aja mchiuno musintheka muyezo. Akutara ngati apa tisinthe malamulo, ngati tisinthe malamulo, ngati tikunena strategy ndendende ya chizindikiro cha mpingo wochoka kukachisi wa Mulungu umene ikutina tikuyenda kukhalamo. Miyezo yake nditi samapambukira kulamanja kapena kulamanzere mpaka pamene tikukocheza tikafika kwathu. Amenewa akulowa mu Yerusalemu watsopano, sindikukayika konse. Mipando yawo awasungira, tauni yawo awasungira, kokhala kwawo awasungira. Apirira mchisauso, sakusintha muyezo. Adana mboma fo sakuonjezerako. Amen. Sakunena kuti 1000 yekula tentikeni 800. Amen. Kodi zikumveka? Sopano kuti muzichimva Chichewa. Amen, mpingo wa Mulungu. Amen, mpingo. Ana tawerenga bale vesi imene ngawita bweresa. Verse 4 ija kusvika kuti nayesaso madzi oyesa maondo. Ameni. Nayesaso 1,000, nandipitisa pamadzi, madzi oyesa mchiuno. Ameni. Verse 5. Iya, imbale wanga, usanafike ku 5, tikufuna timve Chichewa chakuti nayesa. Amen. Kuti zikumveka pamene natani nayesa, ndekuti ndikukutengerani kumusi uko kwatiyeganya. Amen. Pamenepo ndekuti tikuchita nanyama tako ntchewu akutengako mbali, asiya bibiya, akutayakaye miyambo yakwana tchawango ija yovuta yakwanzunga imene anyamatawo adayikakamila. Anzanu abwera pano kudzayika nawo Chichewa chilembe Baibulo nayesa. Amen. Chichewa chakuntchewu chimene. Amen bi. Sopano akati nayesa, muyezo umakhala pakati pa anthu awiri kuti muchitire umboni. Mwa njira ina, mukati nayesa, muyezo ndi umboni wachochitika pakati pa anthu angati? Awiri. Satigulise malonda osayeza nakana. Amen. Akayimirira busawo, ndiyamba ndayeza. Kodi zimumveka ndimatei? Ameni. Natani pamenepa nayeza tentiyeza nyamatei kumene muliko kutchalichiko tenganiya muyezo. Ndiye musatenge 800, mutenge 1000 imene ili m'Baibulo. Mupeza kuti chalichiko chinachosera zina zili pa 700. Ndiye ndapita chalichi china pake tempakosi Pentecost, sindikukayika konse muyezo umene ukhoza kukhala chama 300 kapena 200, anachosako 800, chifukwa paketeyo akutanthauza kuti chimene chikanike pakhosicho nchimene Mulungu akuti tisadye padzikana mpacha. Ndikuganiza kuti achosera anyamata amenewa, muyezowu wafika pacha, wafika pa 200. Sopano tumuti udziwe kuti muyezo wa chalichichi malamulo acho kaku 1000 afika pa 200, udzaone. Kuonera kuchuluka kwa wanthu, pikitipikiti. Amen. Kodi sumveka? Ikamayenda kamera kuyang'ana azimayi, michombo ili pacha pantunda, achotsera ili pa 200, koma ali mchaji, akakweza manja chonchi, nkhwapa zina zometa, zina zosameta, zili choncha, haleluya, ziwoneka michombo ili pantunda, wachotsera. Kodi zumveka zina? Ameni mpingo mu. Wachoka paja, zafika paja, zafika pafulate kanjusi. Mwela mwakadandiuza malonda akwawo kuchilazula akuti kudali kalonda ena ankachitikira mumsika walimbi, kachinali chakudya chanja kachitcha kuti kanjusi. Ndiakuti ikamafika 4 koloko kanjusi amachipa, amachoka pa 1 1 kufika pa 10 1. Ndiakuti ikamafika kuti kukuda pasikapa, mmamvera wayitanira kanjusi. Mamawa mumumva kuti 5:10 kwacha, 5:10 kwacha hachosera. Matukoko mumva kuti 3 1 kanjusi. Ikamafika cha ma 3 koloko madzulo, mumva kuti 7 1 kanjusi. 6 koloko mumva kuti 15 1 kanjusi. Pano zachipa, ndekuti amankokolola sopano nkunjika. Nuganiza kuti madzulo ano malamulo aja afika pakanjusi, kuti ni mahule omwe apeze nawo malo. Nangati asiya kuti tikawaletsa kuti asavale buluku mchali, chabwera 3 1 kanjusi. Tikaletsa kuti chong'amba chisalowe, abwera 10 1 kanjusi. Ndiye mpaka madete akabudula onyezanyeza wa ndaona akutuluka pakanjeza chakuti chakuti tsiku la sabata ngati lero, zafika paja pakanjuzi 15 1. Ndiye mbale wanga pamalemba, muyeso ni omwewo. Ine ndikukalowa tchalichi chimene sachotsera. Ameni mpingo. Mmene madzi adali mkagolo inali 1000 meters, mmene madzi ali mmabondo 1000 meters, akafika so mchunu ndi cha 1000 yomweyo. Ameni mpingo. Zachikalekale, zochipachipa chocho, zachimizimidzi. Amen. Tiya mbale wanga. Verse 5. Atatero anandiyesa, anandiyesanso 1,000, ndipo mtsinje wosakhoza kuwoloka ine, popeza madzi adakula, madzi osambira, mtsinje wosawoloka munthu. Verse 6. Mbale wanga, pamene papali choonadi. Ameni mpingo. Mukuiona miyesoyo? Muyeso ndi 1000, koma amene akupita nakachuluka ndicha ndi madzi. Zikumveka pamene pa? Ameni mpingo. Ameni mpingo. Ndiyakuti anapitanso ndi muyeso 1000, titachoka mchulu sopa, ndi akuyesa cha 1000. Amen. Ndiyakuti ntaona madzi, madzi osawolokeka, posakhoza kupita cha munthu. Amayi ndi abambo, nkadakulonjezani pano, koma ndine munthu, singakwanitse chimenecho. Chidafunika chikhale chiphunzitso pachokha. Mtsinje wosapita cha wosapita munthu. Amen. Amen mpingo. Mtsinje osapita munthu udatuluka liti? Ku chiwundo chakachisi wa Yehova. Mukadaona kuti kuchokera nthawi imene Yesu wabwera, amen, kunatumphuka mtsinje. Wosadusa cha munthu. Amen. Chiphunzitso cha atumwi chinali mtsinje osawolokeka. Herode adayesera kuti akawoloke, koma adakanika. Malamulo a Kaisara adalephera kuti akadutse, koma zidakanika. Koma mwina simumva. Kuti mukamvese za chimenechi, mufunika kubwerera ku Chivumbuluso chapter number 4, pamene tinapeza kuti ndipo ndi Mzimu ananditenga. Amen. Pamene tipeze mtsinje wosawoloka cha munthu. Amen. Mpingo, tikafika pa mawu a Mulungu awa, umene ndi mtsinje umene sindimalowa ni munthu wanga, singawoloke apa pachoonadi. Pakufunika Mzimu wa Mulungu wokha ndi umene ungandiwolotse. Anthu akhala akuyesera kuwoloka pa mtsinje umenewu ndi umunthu wawo. Adayamba Teuda, udatha. Adafuna kuwoloka ndi umunthu. Sazione chonchi zikuyambazi, akufuna kuwoloka pa mtsinje ndi maganizo aya. Mtsinjewu ndi wosawoloka cha munthu. Ameni. Mpingo muno sono mukaona kuti mtsinje uja wafika pokuti munthu sangakwanise kuta kuwoloka. Amen. Koma mwenjira ina mukapeza kuti Bible akutiuza za mpingo wakumapeto umene munthu sazakwanisa kuwoloka ndi umunthu. Amen. Nati chikanakhala chiphunzitso pachokha, chifukwa tikanafunika tione zochitika zakumapeto zimene munthu akukanika kuwolokapo. Amen. Mpingo uwu, amayi ndi abambo, simungawoloke ndi umunthu wake pamene wafika. Amen. Mwaliona dziko mmene lachitira kukhwimisa malamulo ake. Mwaziona zipembedzo zikulephera kuwoloka. Mwaona machalichi akulephera kuwoloka pa mtsinje wa kumapeto, pa 1000 imene yayezedwa yomaliza. Ndani akupirira pamene? Pakuti m'malo mowoloka tikuwaona akuyanjana, akanika kuta ndi mtsinje wosawolokeka ndi maganizo a munthu. Choonadi ichi wochilandira ndi okhawa amene ali mu mzimu ndinja, koma ndi umunthu simungasenze mawu a Mulungu awa. Ndi mtsinje wakumapeto osawolokeka. Ameni. Mpingo, m'bale wanga, tamaliza Ezekiel, mboni ya Yohane. Verse 6. Ndipo anati kwa ine, "Wobadwa ndi munthu iwe, waona ichi?" Nanditenga kundikwezesa ndi msingi. Nditabwera sono, taonani Tapitani pa mtunda apo, m'bale wanga. Akuti anamtenga kukwezesa ndicha Verse 6. Ndipo anati kwa ine, ndipite verse 5. Verse 5 akuti, atatero anandiyesa 1,000, ndipo mtsinje wosakhoza kuwoloka ine, popeza madzi adakula, madzi osambira mtsinje wosawolokeka, osawoloka munthu. Verse 6. Ndipo anati kwa ine, "Wobadwa ndi munthu iwe, waona ichi?" Nanditenga kundikwezesa ndi mtsinje. Pali zokambirana. Akufunika mtumikiyo akhale flexible. Amen. Mpingo, asapita ndi umunthu wace ngati akufuna kukachita zinthu za Mulungu. Nsatenge mavuto akunyumba kwanga, vana amene ndidaswa m'mitala, kupita nawo ku zinthu za Mulungu. Kuti amene waphunzire mchite bwala mpeze makobiri nilana mthengo omwe umunthu wanga nsapite nawo ku zinthu za Mulungu. Ndikufunika ndikamvere chimene Mulungu akandiuze. Ngati wana adakhala wasadya sakadya basi. Amen. Ndiye wafika Ezekiel pali funso. Ezekiel, takambirana nyumba muno, wachiona ichi? Mukulimva funso? Zimene zachitikazi mwaziona izi? Ana Mulungu, tentambe tayima kayepa, osamangopitiriza ulalikila popanda kufotokozerana chimene chikuchitika kumene mukuchokera. Ziyenda bwanji pampingo? Mwaziona izi? Ndiyakuvomera Ezekiel kuti ndazita ndaziona. Ndiyakuti te tiziyenda tizilondola cha msinji. Amen. Kuti zikumveka zimenezi? Te tizilondola cha msinji. Masanawa hano amaita baba, te tizilondola chani? Msinji. Osayenda kumbali kwa mpingo wa Mulungu. Te tizilondola chani pano? Msinje. Patsogolo pawo ndiyoendesa ku msinje, ndiye kuti panali mzimu wa Mulungu. Amen. Ezekiel ali pambuyo, Mulungu pachani? Patsogolo. Akuti tiye tiziona cha msinje. Amen. Kodi mauyendera mpingo ana Mulungu? Amen. Mukuyenderana koma kuona msinje. Fontai zina mukangokhala phe, mwina pakatipo unaduka. Amen. Mwina pakatipo ndidziwe. Amen mpingo. Mwina pena pake wabuloka, sukuta sukuyenda. Tiyendere cha tiyendere msinje. Ndi akukwera akuyendera chani? Msinje. Anakaonanji kumtunda? Verse 7. Nditakwera sono, taonani, pa gombe la mtsinjewo mitengo ya mbirimbiri, tsidya lino ndi lija. Verse Mitengo idali yambiri tsidya ili komanso ja tsidya ili. Amayi ndi abambo, panalibe mitengo ikuchitirana nsanje. Yonse imafuna madzi, imamwa madzi a msinje uti? Umene ina inalija, ina soja. Ndi mmene zichitire ana Mulungu. Inuyo mphaso yanu ndi ina, ineso ndija. Sono alaliki akufuna afanane ntwaibu kapena akufuna ine mfanane nda ine ndi mtengo koma watsidya ili ndikumwa madzi a msinje uti? Inunso ni mphaso adakupasani Mulungu, muli tsidya ili, mukumwa madzi a mtsinje uti? Chimene mukuninenera ine nchani? Mukuanenera nzanu nchani? Pakuti tonsefe ndiwofuna madzi pa mtsinjepa. Akaiti tokhatokha oyitanidwa tutukwanana bwa akapolo oyitanidwa kudzamwa nawo madzi, zonena kupereka chipongwe kwambiri. Wasatata iwe, watata iwe, wangelo iwe, munthu wanananjinu madziwa nkuti mudzangomwa. Nonse mwayitanidwa kuti mudzamweja mudzamwe madzi. Mitengoyi yonse imalandira madzi yatsidya ili ndi yatsidya liti, yonse ikuyang'ana cha moyo wa Chikhristu uli mwa Yesu, chifukwa Yesu ndiye madzi amoyo. Amen mpingo. Mitengo iyi inamera apa na Mulungu, ndimene tikuyisakasaka lero. Kodi kwamera mitengo imene ikuoneka yabiriwiri pakati pa mtsinje wochoonadi cha Mulungu, imene anthu akhoza kuusa mu nthawi ya dzuwa? Tiye mbale wanga, akuona chani popereka mtsinje? Verse 8. Pamenepo anati kwa ine, "Madzi awa atulukira kudera la kummawa, natsikira kuchidikha, nayenda nyanja." Atatsira Sopano mpingo wa Mulungu, timvane pano. Pali kulongosola sopano, akupanga summary, chifukwa uyuyu ndi Ezekieli, ndi munthu akwaza kukhala kuti wayiwala. Amen. Musamadane nazo atumiki akamakukumbutsani. Amen. Autenga waka omwe omwewo ayi, akukumbutsa madziwa achokera kuja. Amen. Mpingo, izikhalapo nthawi yofotokozera chiyambi. Inu a Seventh Day, kodi zikumveka? Inu a Seventh Day, ine ndi mulaliki wa dziko lonse. Amen. Kodi zikumveka izi? Inu a Seventh Day, ameni, muzidziwa kumene kunachokera cha mtsinje. Ameni. Ndiye muzifotokoza history yemene udayambira, muziyamba kuti mira makotika yandani mira eya, muziyambira kumene. Kodi zikumveka zimene? Kenako munena kuti ndiye Ellen White, kenako mubwera kuti ndiye 1844 kumene kunayambira cha ehe. Ndiye chimene akukumbutsira, akufuna maziko asasiyane ndi chimene chikukamaliza. Kodi zikumveka zimene? Sono tiye tilalikire uthenga, takumbuse maziko amene chipembedzo chidata chidayambira. Mwauze inu a Seventh Day anzanu kuti kalelo mzimayi ankavala zazitali. Simwalimva Baibulo pamene Ezekiel, mtsinje uwu tikuyenderawo wayambira kuja kumawa. Mwamva? Sono makani wanthu tikamakumbusa kumene kudayambira chipembedzo chauchi ndi mmene chinkayendera. Amen. Tikufuna kuti chisasiyane. Ukumva Ezekiel akukotokola? Ukumva iwe? Sumva Chichewa. Vuto la Ezekiel kusamva. Kumene kudayambira mtsinjewu, usakomedwe ndi mmene wayendera, uli chani chake. Kaya pajapa tinalusa paja, unaona bango lambiri ndi chikhalidwe cha mtsinje kupereka madzi ngakhale kumabango. Wamba pajapa unaona kuti panali kankhande ali biliwiri, koma ni minga imabaya. Usadandaule, minganso imwama madzi kuchani, kumtsinje kumweko. Zumveka? Unaona abambo aja mmene amabwera akununkha kachaso? Usadandaule, akamwa madzi nawonso abiliwira. Kodi zikumveka zimene? Chiyambi cha zonse wazionazi ayi, zidayambira kucha kumwera kumene kunatuluka chani, mtsinje. Amen. Mpingo, na mukadzaona chipembedzo chikukanika kufotokozera malamulo mmene adayambira ku chikhalidwe chawo ndi mmene alilere, muzadziwe kuti atayika. Amen. Ine ndikunama ngati muzadziwe kuti chinaleke sichili cha sichili. Amen, amen. Apurezidenti ndi amene adakhonza. Amen. Anampanga resign, ali ine ndingochita resign, anyamata assembly sipitirizani, ine ndikupita kundani. Amen. Ndiye chilungamo chimechichi. Ameni. Osati uyifune ndale, ufunenso za Mulunguzo. Kululukireni bale wangu, iye anachita chilungamo, anasankha chinthu cha chimodzi. Ameni, amen. Atadziwa kuti chiyambi cha Assemblies, zikumveka, eh? Sichikutilimbikitsa kukhala mwatsogoleri okhala mapurezidenti. Ndita ndale mchipembedzo ndi zinthu ziwiri zota. Chimpandocho chidakanona zimene adapanga Chakwera, chiunona chimpando, fe tidalipompo kuonerera. Zikumveka kuti nyamata amapanga zimene zija akukhala ku Area 9, nyumba imene assembly sidampasa kuti azita azikhalamo. Kodi zikumveka zimene? Akuyendera chigalimoto chopuma bwino. Kodi zikumveka ziwiri? Mnyamata akuyenda mayiko akunja chisawawa. Mukuti pa president paja akuyenda wa dzikowu, mukafunsa ali ku Assemblies, katundu amakwera ndege ujosati masiku, koma anadziwa kuti ziwirizi ndi zota zosiyana. Kodi zikumveka ziwiri? Ndiye ino, ife ndi achoona adife wakuposani. Chakwera anakwanisa kusiyanisa. Amen. Anadziwa kuti izi ndale, izi nzacha. Tsopano nzanu wasiyanisa, inu pamene mupita kwanyambita zandalezo, kwakwera kwakwera usanjika mukatani? Chiti chisamanyazi inu mtiyalusani. Zumvekazi kapumeni kaye, mtibweteketsa. Tisankhanya mata mwina aganiza bwino yete. Ukakhalisa kuli bwino upumula sakakamira, simungaone nokha nzano adakwanisa kusiyanisa, ino pamene mukanyambita nkhani yosausa. Ameni, mpingo wa Mulungu. Nkhani yosausa. Chilungamo chanu chikapanda kuposa cha alembi ndi Afarisi, mtheradi kumwamba simukalowa. Ameni, mpingo wa Mulungu. Ameni, ameni. Chakwera adapambana kwa basi kwa ine nambala 1, chifukwa analesiyanisa bwino. Anakapuma kukachita resign, salary ili yabwino. Ameni, mpingo. Zikumveka kuti sanayambe ndale akasamusira kukawali ayi, adakali ku Area 9. Ino anyamata aku Malawi, imodzi mwa area yapamwamba mtawuni ya Lilongwe ndi Area 9. Kodi zikumveka? Anyamata adamanga kumene anali ali kuti atine ndiusiya cha nanga iwe pamene akusiya zako, iwe pamene ukajoyina semena zako atayani. Akuti tiyeni mukaone chiyambi chacha cha msinje. Msinjewo kudayambira kucha amalinda abambo. Tikamapita ku effort tentadziwise chiyambi cha Seventh Day. Amen. Takumbutsa anzathu amene ataya chiyambi. Isengera kukumbutsa kuti mwina ungazolowere ndikuganiza kuti zinthu mmene sidali, zinthu ukuziona lerozi zikuyambira kucha kuchipata chakummawa. Amen, ameni. Anyamata anyuwani kungochoka uko usajoyina kuno, kaya majoyina kumuloza basopo, kuli chipata chakummawa kumene zinthu zizidata. Ameni. Osamvera nchiangilikani angilikani chakocho kuno ayi, zili kumene zidata. Bwinotu. Ameni. Afoti kulipa kupupuluma kubwera kuno basi mchipete chakocho kuduku, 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 kuduku. Aye, kuduku, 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 kuduku. Para chombote, para chombote, para chombote. Zatuzi zili kumene zidayambira, kulibe pala jombo ndezi nunena tu. Amen. Kwenu kuda bwani pang'ono-ng'ono sika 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 kuno zikisika zili kumene zidayambira. Mwauza nyamata kumene zidata nanunso wafotokozera chiyambi cha maziko ampingo ndi upita kumapeto tsopano. Amen. Amene muzifotokozera chiyambi cha doctrine yanu, musachite mwankhanza. Amen. Zikumveka eh? Akuyenda naye Ezekiel smart, bwinobwino, munthu ndi ndani ndi mzache. Amen. Sakutukanana, sakunyoza. Ayi, ife zakukatolika kwanuko ayi, aya mangeto iyayi. Tiye, akuti Ezekiel wapaona, tafika pano, msinje ukuonapo unachokera kucha. Ameni. Ndiye kuti ino ngati branch yatsopano, ameni mpingo, tikufunika tiuzane kumene kwatuluka cha msinje. Ameni mpingo. Ameni. Ndiye kuti elder mukauza sinyo kuti m'bale uja wakonzeka kwafotokozera wanthu kumene kwachokera cha msinje. Amen. Zikumveka ere? Ndiye kuti pano pakufunika mzimu wa Mulungu akuthandizeni ma elder. Amen. Chifukwa zimene akuziona anthuzi, anthunso mukuwaonawa akuchokera ku maumboni atwa iwo. Zikumveka zimenezi? Ngana Ezekieli amenewa achokera ku Kedala, kumene abwera kuno ndi nyumba ku chiwundo chakukachisi, kuli ndondomeko zake. Amenewa yambani kwauza chiyambi cha msingi. Amen. Akagwirizana nacho akhala, akadana nacho achoka. Ndikunenatu, sizogwirana pakhosi ayi. Mukumumva Ezekiel apa, Mulungu akuti awa asangoona ngati ndagwirira chisa yeti. Tiyeni ku viewing. Ameni. Mpingo usipita ku viewing. Viewing mchizungu kokayendera, Chichewa kuyendera, viewing kuyendera, ukayang'ana, ukaona. Amen. Akugulisa nyumba, lero tiye tikangoona. Amen. Mpingo, tiye tikaone mene nyumba adaita, adayipangira. Amen. Ndiye umalitenga banja lako, simukukapereka ndalama, koma mukupita kucha ku viewing. Amen. Basi. Amen. Mpingo, ndiye ndisamalireni anthu ena amene tikumaona m'mipingomu abwera ku viewing kodzata kodzaona, akupeza ninu nakula mpingo mwakwinya masaki mumenya kokokoko, ndi akuyimba foni atu adwaibe, "Ndinapita ku viewing koma ndinakaipeza ndini zochitisa manyazi." Imesha unakaipeza kuti akuti ndinapita kukayendera chinthu chija, nakapeza zibagera. Ine sauze vantu. Ameni. Ndati basi, sauze vantu, zithere pati zichitisa manyazi. Ezekiel akutenga chinthu, ena abwera kudzayendera. Amen. Ndiyenda nawo ni bwino bwino mbali mwacha mwa mtsinje, akuyenda naye mbali mwacha mwa mtsinje, viwiri aone pasopo. Inu amene mukudziwa bwino chiyambi cha Chikhristu chanu ndi maziko achoonadi chanu, musamale, chifukwa wena abwera kudzayendera, akakhutira kukafika pamapeto pa mtsinjepo ndi kuyang'ananso chiyambi chake, ndi pamene ajoyine chalichi. Ameni. Satikudziwa kuti enanu mwabwera kucha ku view. Amen. Takulandirani, yenderani. Amen. Yenderani paliponse. Amen. So akamafunsa musadane nawo. Ukundimva kula? Ukundimva ba? Akafunsa usapse mtima, chifukwa anthu abwera kucha view. Akakufunsani kuti, "Ah, kuma umboni kucha tidamva kuti kuvala thalauza kuchalichi munthu wamkazi, iwacha nkanena ngati akuti sizimayisiza bwino bwino, nanga tsopano mmene tabweramo kabudula wa dete wavala mzimayi, chachitika chani?" Msakhumudwe. Amen. Amen. Mpingo, komanso mkamuona kabudulayo musalepera kufunsa, chifukwa muli ku view. Ezekiel akuyendera mtsinje, akuona mabango, akuona izi, ndikhulupira kuti amafunsa eti, amatani, amafunsa. Amen. Mpingo, basi tikwangule ndi 1 hour yomalizayi. Maliza m'bale wanga, ndiye kuti ndayima 3 hours. Ah, makwetu, pakufunika thobwa pomaliza. Ah. Tiye m'bale wanga. Verse 8. Eya. Yambe verse 7 koma. Eya, verse 7. Nitabwera tsono, taona, taonani pa gombe la mtsinje, pa mtsinjewo mitengo ya mbirimbiri, tsidya lino ndi tsidya lino. Verse 8. Pamenepo anati kwa ine, "Madzi awa atulukira ku dera la kummawa natsikira ku chidikha." Nayenda ku nyanja, athirira ku nyanja, akonzeka madzi. Ndiye ndinene ine Chichewa chakecho. Amen. Dikira ndiyang'ane. Amen. Pamenepo nkawerenga ine pamene umve, chifukwa ine Chichewa changa nchamikisi yedi. Nkadalemba Baibulo, chifukwa Baibulo ndimamva Chichewachi, nchifukwa ndimata ndimamva, chifukwa ndimatha kudziwa kuti ichi nchalilongwe. Ehe, uli pa vesi chani, m'bale wangu? Verse number 8. Verse number 8, ndiwerenge ndi. Pamenepo anati kwa ine, madzi awa atuluka ku dera la kummawa, natsirira ku chidikha, nayenda ku nyanja, athirira ku nyanja, akonzeka madzi ake. Zikumveka kuti madzi waonawa mmene akuyenda, kumene akuyendako, akakafika nyanja, madzi akunyanja onse akakonzeka. Tikudikirira mtsinje umene ungakonze madzi akunyanja, ndi umene tikuufuna masana wano, mtsinje umene ukangojoin nyanja ndi dziko lapansi. Ameni. Mtsinje ndi mpingo wa Mulungu. Kumene kukupita mtsinje umenewu, madzi onse amene na akangokhuza mtsinje, kungokhuza, akonzeke basi. Amen. Sono akachoka hule kulowa mulodza, nkumakangabe uhule, ndikayikira mtsinje ndandibiseka. Chikachoka mfiti, nkudzakhalebe chimfiti chili kumulodza kwakoko. Kodi zimveka pa? Ndikayikira cha ino, ndikayikira mtsinje ukulephera kukonza. Pa Baibulo likuti kumene umapita mtsinjewu, madzi ake amakonzeka, amachitidwa purify. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Mpaka kumene umakafika kunyanja amata, pamene tiwaona chinatenthani anyamata osungulira mwachisapo akukonzeka lero kuchoka kuli kuni kuzalalikira uthenga wacha chili kunikuni chitata chitachoka. Ameni. Mpingo madzi ake akuyenda kuta kukonzeka. Achina twai akuchoka ku satani, chongojoyina mumtsinje, chisungunuka chisataniki chonse, pure, atotola mitala. Kumene ukupita mtsinje umathamangisa achina Halima sangalimbe kaniwe kalabi sulimba kaya ulimbina sulimba kaya ulimbe kwa mabano suda sulimba. Madzi ake amakonza. Amen. Kodi zikumveka zimu? Mtsinje umakonza. Amen. Tamaliza, Baibulo lunena bwino. Verse number 9. Eya. Ndipo kudzatero kuti zamoyo zonse zotuluka zidzakhala ndi moyo kulikonse. Verse number 9, ndikulandire. Ndipo kudzatero kuti zamoyo zonse zochuluka zidzakhala ndi moyo kulikonse kumene mtsinje ufikako. Ukakangokonda mwansinza, zakufa zonse zikakhala ndi moyo. Ukakangokonda ku 25, zakufa zonse zikakhala ndi moyo. Ukakakonda kuphalombe, zakufa zonse zikakhala ndi moyo. Ukakonda kuchikwawa, zakufa zonse zikakhala ndi moyo. Musadandaula kumtsinje kuchikwawako, kuchigwa ukubwera komweko mtsinje ukafika kumeneko, asena onse wotukwana phuzo lonse anakubabada akuyenera kusintha china kubabada nawe. Umene ukupita mtsinje umene, ankhabe akuyenera kusintha chinkhabe chawo. Kumene ukupita mtsinje umene, wana Mulungu, Kulibe kuti Mnyakyusa akhalabe Mnyakyusa, sizimatheka. Kumene kwapita mtsinje umene ukalowera kuMangochi kwa nyamata, mitala mitala ikuyenda kukonzeka. Ukayendera kwatonga, chitonga chikuyenda kuta kukonzeka. Musadandaule, kwatuluka mtsinje kuchipata chakumwera, ukupita kumeneko. Kumene kukupita madzi awa, I believe kuti zonse za mmenemo zita ndiyakuti zakufa zonse. Kuli mitembo, koma ili mmisinje. Ndiye kuti uthengawu tikuyenda kukawulalikira ku misinjenso imene ikununkha, ikusunga nsomba zaja zokufa. Amen. Ankhosa zanga, unena mitembo, mipingo koma ikusunga nkhosa, koma zaja abusa mukana mesa nkhosa yanu ija ine ndayiona itachita pake pabwandiro, imamweka chaso. Musunga nkhosa kaya, koma zakufa. Ndabwera ndi mtsinje pano. Amen. Kulikonse kumene ukupita mtsinje umene, zikuyenda kutani? Zinthuzo kukonzeka. Amen. Tiye timalize, mbale wanga. Ine sindichoka osamaliza chapter 47 vesi imeneyi, namba 9. Ndipo kudzatero kuti zamoyo zonse zochuluka zidzakhala ndi moyo kulikonse kumene mtsinje ufikako, ndi nsomba zidzachuluka kwambiri. Uthenga wa ngelo atatu ukadzayamba kulalikidwa kumapeto, nsomba zidzachuluka kwambiri. Kamuuze thanga limodzi wanuyo, chibwanayi, nsomba zidzachuluka kwambiri. Kaya Kaliyati, mukamnong'oneze paseli zamasewera, situfuna. Nsomba zidzachuluka kwambiri. Kodi zikumveka zimene? Mukanitumizira uthenga kwa Lapani, mumuuze kuti nsomba zidzachuluka kwambiri. Ameni. Kaya Nyirenda, mumuuze kumene kuti nsomba zidzachuluka kwambiri. Si nthawi yochita masewera. Uthenga wa ngelo atatu ukadzalalikidwa, nsomba zidzachuluka kwambiri. Simudabwa kodi kuti kumene kwapita uthenga, mipingo nsomba zikuti papa zokha zokha papa? Amen. Zinta zina zili mphalombeni. Amen. Zopanda wakupha, zokha zipa kopanda effort, yes, kopanda kukachita effort. Baibulo likukwanirisa malonjezo. Nsomba zidzachuluka cha kwambiri kumene kudzapita uthenga uwu. Ameni. Mpingo, na kumene kupita uthenga uwu, ndikuyembekezera kuti nsomba zitali zichuluka kwambiri. Amen. Amatero ena akuti, "Ayi, ndimachita nawo ku Hope Channel, munithandiza tu." Ayi, ndati sindikuthandiza ndine. Nsomba zichuluka kwambiri. Ameni. Tiyembekezere chani pano? Nsomba zidzachuluka kwambiri. Amen. Na kumene kukupita cha mtsinje. Amen. Mpingo, ndikumva kuti hayi, inenso nane hayi. Akuti muli ndi mpata, ine ndikuti ee, ndili nawo. Akuti kuno ndi ku Uganda, ine ndine wansembe wachikatolika. Tinapanga gulupu la nsembe achikatolika okhaokha la umboni watu. Ayi, munena za ku Vatican zija ndizotani? Ndizoona. Tusowa potulukira, tikupezani ku Malawiko. Nsomba zidzachuluka kukubwera mabishopu atenthani masewera. Kunsomba zichuluka zikuluzikulu zamwalira kale kumene kwapita mtsinje. Nsomba zidzachuluka kwambiri. Ameni, ameni. Ine sindikuda nkhawayi. Nsomba zidzachuluka kwambiri, zophaipha tidzikangotola kukokosera mumtanga. Nsomba zidzachuluka kwambiri. Ana Mulungu, mundilole kuti mpumulire pamene filawo aziyakula mpaka tsiku limenelo tikukumananso kuti tidzapitirize kufotokoza zinthu 10 zimene Satana adati msadzauze wanthu. Amen. Zimene safuna kuti mukazione. Tayamba ndi mpando wachifumu, taufotokozera 3 hours mpaka taulephera chifukwa tabwerera ku Ezekieli, talephera kupita ku Yeremiya chapter 47. Amen. Kuti tikaone machitachita a mtsinje wotuluka kumpoto ndi zochita zace. Amen. Ndiloleni ndipume. Mulungu akudaliseni. Amen. Amen. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirani achibale komanso ndi alongo, komanso osayiwala kupanga subscribe.